Pian runtuh cikok barakua. Bacinto dalam bacinto basayang tapi babagi paara sonyo. Bataku alai babale tapi rasonyo tak sakit diri dan surang mana angguang kanyo. Dan sangkolai kala macinto nan dulu dibalik baik nonyo. Walau lai babu jual tiap hari diumbuat jomani umpai kato rayuan gurau manjo. Namun kale angguangan yo dan mana tangi tak hilang jiwa. Kadang-kadang babalikan hanya janji-janji ka urang babuktikan kasih sarang tersayang. Beloklah kamu dan abang pamit dipali tiada surang. Buat cewek-cewek jual mahal di awal boleh tapi nggak usah kemahalan, karena barang-barang yang kemahalan tapi nggak sesuai speknya biasanya akhirnya diobral. Hati-hati ya cewek. Walau lai babu jual tiap hari diumbuat jomani umpai kato rayuan gurau manjo. Namun kale angguangan yo dan mana tangi tak hilang jiwa. Kadang-kadang babalikan hanya janji-janji ka urang babuktikan kasih sarang tersayang. Beloklah kamu dan abang pamit dipali tiada surang. Buat cewek-cewek jual mahal di awal boleh tapi nggak usah kemahalan, karena barang-barang yang kemahalan tapi nggak sesuai speknya biasanya akhirnya diobral. Hati-hati